Hei, kha le. Kumpipa khat nangawn in, kumpi thahat mahmah, hih laitakah i kumpipa Obama. Amah nangawn in mawh nei ahih manin ah galkap tampi nei-in, leng le sakol maw, nidanga galdona kizang maw, tampi nei mah taleh tuate nangawn in honkhia zo lo ding hi. Tua ahih manin mihingte i nuntakna man hih lai man panin ah a honkhia zo om lo, kumpipa nangawn in honkhia zo lo ahi na. Ei nu le pate gen vet kei vo, kumpipa nangawn in zong honkhia zo lo. Tua tak ciang galkapte in zong honkhia zo lo maw. Mihau mahmahte in zong ama nuntak man ding pia zo lo in ah hih lai mun panin ah mawh nei, leitung mite khempeuh mawh nei manin mawh nei le mawh nei kuamah kihonkhia zo lo hi. Tua ahih manin ah tawntung sihna hell ah i lampi pen om hi cih pen tuni-in ah i tel ding thupi kha le amah a lehlam ah na lem pak vo, laimai lina. Mawhna hong lut ciang Pasian muhna mihing dinmun a tomin en pak dih ni. Mihingte dinmun. Khatna. Tua pen mihing hiah Pasian lim le mel kibawl pen hih pen mawhna hong lut ma mihing hong bawl cil a Pasian muhna maw. Tua i nuai-a sim pak ni maw i deihna. Mawhna hong lut ciang. Hi lo, tua i nuai-a dawi, mawhna hong lut khit ciang Pasian muhna mihing dinmun. Ei pen tun kua ta? Dawimangpa ta ci mawk ei Lai Siangtho in. En bel Pasian ta i ci hanga maw? Aina. Pasian ta i ci hanga mawhna khutnuai-a om, Satan khutnuai-a Satan khemna zui i hih manin ah note na pa uh dawimangpa hi ci zen ei Topa Jesu in maw? Ahih manin ah mawhna sungah i om laitakin ei pen Pasian ta kisuak thei nai lo a, dawimangpa ta kihi phot hi. Aina. Tua ahih manin i pa pen zuau gen thei ahih ciang en zong zuau gen nuamsa. I pa dawimangpa in pen mawhna bawl ahih ciang mawhna bawl khong nuamsa. I pa pen mawhna bawlpa ahih cianga ei zong a lulu a mawhna bawl thei pah maw? Mawhna bawl khong pen tentan kipiak kul maw, kul lo? Kul lo a kithei lel maw? Nu le pan zong mawhna bawl dan ding hilh hilh lo aina. Hong hilhte kithei lo, hong hilh lohte kithei zaw maw? Aina. Dawimangpa ta. A nihna, galte. Nidang in ah Pasian tawh mihing pen kilawm ta, Adam le Eva. Ahi hang mawhna hong lut khit a kipan mihingte pen Pasian in ah note pen galte hi uh teh ci ta maw? Dawimangpa thu en mang zaw Eden huan pan aina. Satan thu kimang zaw ahih manin eite pen galte, Pasian i galte kisuak hi ci. Galte banga Pasian in mu. A thumna, misi banga hong mu. A lina, lungno, tangtel, ganhingno banga hong mu. Khong hong kileh nuai, sa kibehlap ei ci pah dia. Ei, sa kibehlap ei ci a ne pah lo ding aina. Kihhuai maw, kihhuai lo? Kihhuai. Bangmah man het lo bek lo, kihhuai in ah Pasian in nang le kei pen tua banga hong mu hi ci zen hi. Mawhna hong lut khit ciang tua mawhna hangin maw? Ei hang hi lo, mawhna hangin ah ei pen a kihhuai, lungno, nidanga banga pen ei hih naupangten bel thei kei in cin, Kawlzang khawng ei khalam khawng a maw? Ekbuk zilawng ingta om ma bang pen i nuai en leng pen phe matmat hi ven maw? Na mu ngei uh na tua dan? Na ngaihsut bek uh zong.